Cocinando está con bien bueno el Yaskin. fuego, ¡Ah! Está ideal. Pero póngale cerveza, pulque. ¿Por qué? ¿Cómo tiene que ser el fuego? Un pinche... Un pulquito, ¿no? Un poquito de cerveza, un pulque que puta Poquito. madre. A ver, ten. Vamos a echarle. Va, échale. Ten. Fabián es el Usted, pinche Yaskin. de cocina. El pinche, a ver usted. El Ay, pinche güey. DJ, güey. Pues no es por presumir, pero yo sí cocino muy rico. Pero Ven, vas, ya, morra. si quieres, ¿por qué? Ponle. Ahí un poquito. ¡Ah! Mira. Nomás para que sienta. Para que sienta la vibra. Empezaron a leer poemas. Ay. ¿Qué es? ¿Tu güey estás muy ebrio? No. Puedes conectar esto, güey. No mames. Eso quedó grabado, Fabián. Ay, digo que no me embriago, güey. Me embriago de volada ya, güey. Conéctalo esto, ¿no? No. Pero, güey, ¿cómo se conecta esto? Está roto, Fabián. Sí, está roto por Es eso. un frites, Fabián. Cómprate mames. algo. Es que no le he soldado. No le he soldado. Esto va por acá. Ah, ya ni tiene cable, güey. ¿Por qué? Arréglame la compu, ¿o qué? Ni que fuéramos chiptara, güey. Beat. Byte. Bite. Beat, beat. Beat. Esa es la del correcamino, chaval. Aquí hay pollito, para quien quiera. Ah. Ando chido, no me toquen la lap.